noba ndifuna ukuva ngempama kunindaxelela uba ujola nabafana baseklabhini. So I met this guy at Tempo eJoburg. So the guy offered to pay for a bill in the Nechomiam, but billet wasn't too much. I think 1.5, yeah. And after bhatele billet athi asijoyine ithebu yakhe, then sizo-order kwithebu yakhe yabo. So sa-order whatever, and then xa kuphela ubusuku sa-exchange numbers sharp, sancokola nomfana. I think after 2 days saphuma out for dinner, saqhubeka futhi sancokola bendiqhatha laa mfana. Abendiqhatha laa mfana ke sana yo sure. So wabendiqhatha ke sithi uba uyandithanda kwathini ufuna sijole wathi yabo. Qonda hayi ngeke lo mfana xoke into enkulu kangaka, vele andiqhathe nje andisukela uba uyandithanda like undichonge ngantoni. So that means uyandithanda nyanyana. Okay, sure. After some time I went to his place like this other apartment kodwa. So the apartment was really nice, and yeah. So xa ndifika phaya xa beyibonile laa mini, because laa mini sasela ishampeyini yabo. So undithengele le champagne caba ndiyayithanda, and ku-nice man yabona. Hayi nyhani sifike sihlala sincokole nomfana sibe grand, sigqiba uba siyajola yabo ngohlobo lwethu. Nyhani siyijole le nto yethu. Urayithi mani uyandipha imali, once undiphe imali mna ungandenza isidenge ugqibe, as long undipha imali it's fine, like good, yeah. So I tell this guy ukuba I need to see my friend at Durban yabo. So ndizo eDurban ngoLwesine. Like okay babe, cool, like do you need something? Ndithi ya ngandisendela nje imali yabo. Ajena okay sharp. Ayifake I go to Durban. Yani Friday ndiphume. So ndiphume ke sanechomi yam le bendiyoyibona yabo. And then xa sifika pha eklabhini sisele si-order wethu sisele. Xa ndithi jeb ayibona ngumntu wam hamba nomntu wakhe, akamhle umntu wakhe, ndiqonda hayibo lo mfana unetype mos. Ndithule nathule ndingathi andazi. Ndithule guys ndimbukele jola pha, and bamani behle bezalana nomntu wakhe. Kumnandi mani yabo. Qonda yazi intoni mandisele ndizosela vele apha yabo. And then after some time umfana athumele ishampini eziyi-2 kwithebu yethu yabo. Nyhani ndiqonda hayi mandivenzisele utywala into ezanceda. And then like following day anditextele uba hey babe how are you, ekutha ingathi yonke into irayithi. Ndiqonda hey bana okay cool. And later that week ndaphinde ndafind out uba oh shem umfana uzitshatele unefamily yakhe. Ndiminja.